Abazuli bamindu manya Abako Abari bamindu manya Binyoro Ochoroke bamindu manya Binyoro Tarera Abako bamindu Tarera Abako. Okay, I got the Abaka. Mamad, Chiguara njiri. Buyore mokoyone. Kabisa. Buyore kabisa. Kabisa. Tenga kioge ndrete. Mbuya. Nule people. Kabisa. Kabisa. Ngakia koruko. Koruko Malisera. Malisera. Straight mapema nchirinite yense nense somate ngakane ngakane poko wakana. Chombe. Kabisa. Driver na tere yo ko ngakeresi. To kumukani. Okay. Nule people kwatela. Inde people. Ngayo baruseti. Kurkurwe kenyoro kiaru ara mongane. Ruora? Mongane. Ruora mongane ngayiri kusinye kusi. Yere nsemo ya uchimumbu Elia. Iga? Bogetenga. Bogetenga. Bogetenga yerega. Esikati kiri. Okay, harafu mwakanete. Ingakanete niwo. Okorete kirenge. Kabisa. Harafu wana wakanete renge chikwa rote mwaka. Na rote chiombe inye. Inye chingi. Gari kwari kogora. Esenge njona mwanje temono ekagera ngateba ngapaka mwe chini wo chiwenerete. Hai, chiombe 4 nalikiro kogenda naye gwekero isa ine kabisa na ikaranza na iteruba ke mbolia. Chiombe 4. Chiombe 4 papa. Inye. Okay. Yemo ibere isato inye. Aweli kabisa nwere kole mupara. Nengombe gukamu kabisa guitirira mabere go ciari. Omongina kiraike ligunka iga akabeke kaninda iga gaswako kama akaswako nywe chae. Ngage poroto komuna gwachikobete. Igona rigeti omugako iyo kurukukorera ore tata. Karigino mugako mwabo. Nche nkarigina abagisangi bane iga babere. Ngarigira bamurabe rikenge ko boro kingoro gendoro iga na boro ko genda gucianga batetanga na guciaga tuwa mato iga. Nawe imboli bibere yere go ikomo chitonyanya. Bakara chimboli? Chisasi kiresti sifanta. Chimboli ibere iga gerona ike yeme karakwa. Ngakia renga abwate aminete buye style friend bako kamwanja. Aminete nyanjira. Nyanjira kabisa jige tamogonga matwaro yibarasi. Bona mataya kwale kokobera chombe na yaki. Alina arago tumeka kiro kwale kokowe chombe na arakwale gutumeka chia agotameri kwanye kunira ngoraiga tonyi yake kiranye chikororeka nanga naende ngakire mekirimbi. Okay, garane bwate mekirimbi. Mekirimbi. Mekirimbi yani biranye byachikororeka nanga mwaga chitire. Ni mwaga chitire ko bano mwata itekoreta. Mwata itekoreta chiabagechi. Okay. Bano chimbori chikwere tene jaki. Chikazi ya nere. Embori ekirugwa chirire ekirugwa ikire mochi go konyenyo. Mwali na bali mwaiko. Echikorera mwasanga. Yere gotigara oyacha kokoberwa bokima gocha kugo komwacha kurina na bagisangi bao. Nare yakobo bokima. Ameli gotigara. Igonga ebu otori kore mabona ba okore toro bokima. Ekineke mira ki arengo ororo ki omogosikuru kare. Okay. Arafu bono seino ga gwate bangai. Igo seitere bomware tabaka. Bomware tabaka. Okay, kuruga bomware ngai moko nyomerana. Tokonyomerana kuruwe sema bingumbi. Abantu barange yani tonte biko chibonchari tonte biko tutu tonte biko. Tobwate kenyoro ki abo munyama. Ogisero bomunyama. Bomunyama. Abaruara mbaro. Abaruara. Abakisero. Bakisero. Abasinange. Sinange. Abakimai. Kimai. Abambure. Ambure. Igobona ntu twoncho kandi amamware gagwencho yebintu birange byoke bingi. Igobona egotaka kunyoma ndaisi. Insabu. Ange iga ngotambuka abuga nabatenga na ikirenka. Bono ranyoma ange sabu tato toke koreroche kwesi binyoko byarango etare okomotebe kwesi binde. Bono kero kwa nyomire igogote bange bafu yane koberaka. Inka. Ande kenyore kituliko na kugenda guchio bono ukora onjera kwara enda guchie kenyoro kogosoka kwa ende kengao. Ogochikoreka no musenzi. Ochikoreka no musenzi okona kumira nabanyoko bya nabaisobya rawo. Inkwanire abantu babere batatu guchinkalia. Na kwanirio mwana mintokoro ku gasitano. Nendu yane George oyoro monene. Onko batebinga tigato teme obugimo bono ebwabero bokungu tokongena intu. Torre tobo sukumerio kancherete yense nse abere nsense kabisa. Nse delioji. Enugu. Pakokongene bigoko. Orolenga goikerere kiroko.
Gen Z. Naki. Gen Z. Oya. Gen Z dan ko igure ga Gen Z erietario karigo cha oya. Makita mi to group. Njagoro ko ga Donisius. Oga Donisius. Ogaro Donisius. Donisius. Ogaro Donisius. Okay, nkangai. Ngere bomware. Bomware ri kusinyara ri uraisa kusiamera bomware ngai. Bomware ngo chakarora riga gechirogoro gechike staba kapalish. Gochigaro gora. Okay, egali kirisipa Catholic alia. Chigware nchiro chingi yanda endengo. Togokora. Tinko. Togokora. Igonkobo de chigo. La noveka anchigo isana. Ngire Mombasa. Igo. Babu. Warasako. Abantu bande baireke kombe gali Mombasa bagerika China kiaira na gocha meti ni China. Ande tuacha kogora. Maneni machi ande tuacha kogora. Okay, there is no problem ne biashara. Okay, bora mkoyone. More people. Kapisa. Hoya. Kapisa. More people. Makimu no akoro. Akoro kuna lepe kanyanchama. Ori musia na ya ori ro. Lepe kanyanchama no ara arinka. Okay, no mwaka nete. Kapisa. Kapisa. Makora. Irenge kwa ruete. No ba inyeiga na ba eta inyeiga. Nayo karufa. Wani sita kiero. Ko igule ndamwamu. Ali ndamwamu. Ko igule ndamwamu. No chobo kimobo. Chobo kimobo iga ubona igo up bottom. Njira kingsi nyereka ki by the way ntobe jiombe nyachingi matatu mwana one. Wani nege kone. Okay, no problem asenge chino mwanje. You rap. Executive. Eskatikiri. Igo. Rapu. Nechi mburi kwerete. Kapisa. Okay, bona igura nda so muka unkie kenene urario. Ose kerengo. Ngare chindage urari so muka. Chindage na bwanche tura ndo tebe nganta ketindage frani kingo ikaga bunera nkono seru. Ochulia rera tangana mpura. Rera tangana. Chiara le chinywerere mau. Chiara le chinywerere. Atumbikaru terwari. Iyo. Kome to chuliero igonki kere mesa. Ai kome to chuliero. Eta vekeru saka. Matumbo no. Akachoma no karabugo. Oga ati standard. Na ande binde ko chabati ogo getia. Ogo sabusi. Turanga menu yose. Menu ko akawobali gatoke. Okay. Nande. One cheni zirende bono mbura mbalire turakura. Turakura. Nande ngikwaga ni ngoyo. Ona kango kora jaringa. Kango ko kaliera no tent maega. Tugo kaliera ogo gatiria tent maega. Maega ya tent oga sahure. Uraminyoka garo teri egoti ochabukira ende ngana kango kware ote na bogo chenjeri maega uya tent o maenguira ne ground. Ngora mayana no katete. Musura acho mato musinoro prashi. Osio konyoliera maiso. Konyoliera maiso. Okoyera tambe. Kiagara sokoro yana nante bati no sokoro musio boko. Enge kwa barama njererio konyobugina bwansulio konyorusio bwansu. Enjera nero ko bugigo bagateba na igombo be. Igo musio ro konyoliera maiso. Okay. Oro ko yuage ebicha. Koi woto kenoro ka kiti ntoko nyare kana. Rakiti anda kuburi. Wanyo mirombo sobatu kwa mwikirika. Mina nyoko biara tumuma eti bija igo. Kiagera muturaendo ojikomoro. Arafu wikire echiro kwanyole M5 ni gwira. Kwa goli romos. Nkumanya na mure. Kwa mumanyire. Kwa manyire kumbe nere. Ande kwa golirio mosi. Ande kwa yorire baro kwanyo senyende. Ina achari ekoroku. Ina achari. Akiwate okor kwa malika ngani. Donisia siogaro chami. Donisia siogaro chami. Yo kaunda mugendi. Kaunda mugendi. Igo. Kurwara riari. Libu mware gosere. Bomware gosere. Okay. Ono nkwanire mungino ogochimari. Ase TV. Na kwa ndio mungino ne rebe kanyanchama. Ne umoisho ne Tyson obare. Nere na mukwandi. Enyaruka yane boigo. Chentuisa kwambuka. Abo igo ne chindu guchane chikakara ali na akuru. Na chikwandi chons. Bali tayasi pora. Igo. Na akuru mate makorigere tipaka na akuru gai. Igo kabisa na bakwandi. Omugaka yoto musiangu. Noto kuginda nera ali na mukwandi. Umusomire naro. Munsenere na akuru agakare. Ngaki akuru kwere kwa mukwandi. Kaunda la chami. Mugendi. Igo. Nera na mukwandi ali asaga kare. Mbuya mono sara tato mwana one. Mwacho morigari ntori gotikana mona pato papa pupa. Mama
gwikatoba monaye mokoyone rasima tutara monaye bono gani go rasinse mochia toboka akitigana ra koro kia bako bana inde mokoyone Jino mogaka mokoyone mbuyuri njebona ayo mwana one keke eskati kiri arne keno uri guru miaka ya neterie menene kaga lingai nje ndio siri kiduka ime iyo siri mate sa ndio siri mate njere kwenda rongo obe iyo siri ngocha mugaka ngoro kietiri buru buronge wetaiga ike namba kukule namba kwenda ndio siri kichiro transi emera buya ne kwenda ndio siri arafu otirimboke wikogecha ogende nyegichenje ogende namba waikirio siri center mni rio siri namba ngakigo namanyiraje okay amarita ngakiyokorgo tata nchenkoroku enok ouru onderi meja na kabeire Kenya Army Semani retired I'm a retired officer from Gabona yebono sayo ay gani no I shoot you at the right target at the right target exactly mokoyone I know mwana one nje iso biara mokoyone nje iso biara at the right target I am a targeter by the way more kange nyimbe yigo ngoro bunduki ko bwa here you cock then you aim then you trigger then you that is in the nose and you shoot. I shoot from the trigger, then there's gun, the bullet goes there, then the maganda, the cartridges remains where I am standing here. Okay. Yeah. Kaka. Then asante sana hapa pishi ni kwenye kipindi cha Rara Sarama mapema. Okay. You was a Ghana. I was a Ghana. Okay. The docket of Ghana, where guns are gunnery and ammunition. That was my docket. Gunnery and ammunition. Ammunition means the marisas. The maganda. Gunnery ni mabunduki. Okay. Yeah. You shoot at the right. You shoot at the right position. Yan is target. You target. Target. Exactly. Mapema ngabutu. If it is the head, is the head. Bona makoyo neta teko boliga. Nubwata bantu. Kwa rigiri kweva nje iso biara. No. Nubwata abantu. At my age why not? At my age why not? Unakuwa lengo na jeshi maete bona aje. Na bura iso kanyora ngasa chida. Ya nairete before joining the forces. Okay. I married 2 years before I was enlisted in the Kenya Army. Ilikuwa lenge gasi abantu bagomba igitase bakogeje kubagende. Yes, but my father was there, my mother was there. They encouraged the wife to stay at home. Okay. Bakamubeka anga watanaki watukawe nene kuira nari. Then I finished my training and came back. I got my people tukagenda na barabu gima. Okay. Bono buna whatever nkango sinyarali. Yo siri kiduka. Yo siri kituka. Kiduka chiaga chirese ma plot ye grandfather cheto. Okay. Igai yo siri igoro. Yes sir. Na yura nyome kuru. Asara ange gabu. Bosinange. Bamanyamanturu kunyomerana. Bugisero kunyomerantore abasinange abamuare na abagere na part of intermarry abagere. Okay. Na abanyaramba ntukunyomena barobu. Eraba kwa nyomiro mogere. Ndoro chiaba gusiva abande barante biri akina baba toki bomba ante binga naki nga omugusi nga akante chiombe sana. That's true. Oranyo makuru bogere. Chiombe ngora akana gucho. Bogere. Abagere they are advanced in all capacities. One, they are educated. Two, they have maximum respect. Chiombe bari so long as more contentious relations being again the little that you can get is the one you submit to them. I am very much learned, my friend. I went to school on a Black Sunday. And I talk Breton. Yes, sir. Under the medical concerns. Okay, bona mokoyone. Yes. Ngwa karate chomba. Yes. Why not? I was working the force. I had money.
My father was rich. He was a businessman and a peasant farmer at the New City Market. He had a shop. So in conjunction with my man from the salary, I was paid plus the money that I was getting from the forces, and my father was very a wealthy person. I called Bakobane Nabatata Biara Ngacha one good money from the forces, but now I want to clear my debt, my bill. Kabakana, Kaba, Bari Kunyo Maru, Bari Kunjichai. My father was SDA Goa, and my mother King Barabuna Chichaiba in it. Barba Maru, Kababeke sectioning out, Bari Kunyo Maru, Kabeke sectioning out. Then I paid the man, Pakasanta Chim Bakirikova. Okay. Yeah. Manchu morigeri ke songa karoke ke rete ko ngeta ke songa ke rete ko ngeta rakiri ninde choncho papu pupa mutangazaji ege songo endagere na keroke na kwa tabna ki I'm a black man, I'm a black Briton, but in a black English. Okay. Yani I'm a black person but a Briton in brain, mostly in English. Mathematics I was very poor in school. Whatever that is going in English and Kiswahili, I'm very fluent and very eloquent. Ninkagete mwancho morigeri ya urigeri no ke gwete nje tinyi gwete kende kyo sipita batali please. Okay, to awali Nyamira tabatali please. Na basorere Nyamira nje kesongo tinyi gwete. Arafu papa bakwani ngochinka gali ne kesonge kia obona bakwani ngochinka abantu bawo bonsipi bankwani ngochinka kigali. I greet someone. First of all, I greet my brother's son called Andrew Nyamao, by nickname Mugikoyo. Much greetings. He's in this family. I greet all my family, children, wife. I greet all my cousins. I greet my friends. I'm a good person, and you are also a good person. I wish you the best. Nice day. Okay. It is Major talking from Tabaka. Enoch Oru Wonderi was a Amisi nickname. Okay. Azuli bamindu manyabako abari bamindu manyebinyoro bachoroke bamindu manyebinyoro Tarera bako bamindu Tarera bako. Nogani kukolerwa live streaming ase chipejo cha social media cha Getembe nubate misangirikano ya gisiasha amatanga chinyangi chipafde misangirikano yeche kanisa mbebishawa ji anniversaries gozi ekinyuru kinyomo inyangi usuko kwa kuyo mino emijiga ao munabono housewarming parties, engagement parties igatie binde bige buno Getembe Television Network nero ego kwayega asiri golidio gotukutira ninchwa omurikirwiye masege munaba manyi bitabo bari nuba manyi wiguro Getembe